Республикӑра Абилимпикс 2023 наци чемпионачӗн суйлав тапхӑрӗ пырать. Ӑмӑртӑва вунтӑххӑрӑн хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак юхӑм Раҫҫейре ҫулран-ҫул аталанса йышне ӳстерсех пырать. Кӑҫал 89 регионтан 21 пин ҫын заявка тӑратнӑ. Абилимпикс сусӑр ҫамрӑксене хӑйсен вӑйне туса илме, пултарулӑхне кӑтартма, пурнӑҫри вырӑнне тупма пулӑшать. Унта хутшӑнакан чӑваш ачисемпе сюжетра паллаштарӑпӑр. Пӗлтӗр пирӗн республикӑри тӗрлӗ вӗренӳ учрежденийӗнче пӗлӳ илекенсем ӑмӑртуран сакӑр наградӑпа таврӑннӑ. Кӑҫал хутшӑнакансем те тӑрӑшуллӑ. Валерия Константинова Шупашкарти строительствӑпа хула хуҫалӑхӗн техникумӗнче иккӗмӗш курсра вӗренет. Суйлав тапхӑрӗнче хӑйӗн ӑсталӑхне икӗ енлӗн кӑтартма унӑн виҫӗ сехет пур. Пӗрремӗш модулӗ ик сехетлӗхе, иккӗмӗш модулӗ пӗр сехетлӗхе. Пӗрремӗш модульте пирӗн студент модульне декорирование поверхности тепӗр декоративный материалсемпе ӗҫлет. Декорирование поверхности тепӗр-ха ӗнтӗ имитация дерева тепӗр буазет ятлӑ инструментпа ӗҫлет. Буазетпа тунӑ хыҫҫӑн студентӑн трафаретпа ӗҫлесе структурный пастине кӑтартмалла. Структурный пастине тунӑ хыҫҫӑн вӑл тата шнур ҫыпӑҫтарса кӑтартать. Шнур ҫыпӑҫтарнӑ чухне клейне питӗ чипер кӑтартмалла. Валерия ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫлансанах конкурса хатӗрленме пикеннӗ. Ҫавӑнпа та тӳресен кӑмӑлне каяс шанӑҫ пур тесе шутлать. Абилимпикса хутшӑнакансен ӗҫӗсене инҫет мелпе сӑнаса хаклаҫҫӗ. Апатлану технологийӗн тата коммерци техникумӗ икӗ компетенцире ӑсталӑхне кӑтартать кӑҫал: повар ӗҫӗ тата карвинг. Карвинг вӑл пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырласем ҫинче декоративлӑ резьба тунипе паллӑ. Отборочнӑй этапра Чӑваш Республикин чысне Шупашкарти апат-ҫимӗҫ тата коммерци техникум вӗренекенӗ Михайлова Камила хӳтӗлет. Камила региональнӑй этапра пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Иккӗмӗш курс студенчӗн тӗрлӗ ҫимӗҫрен тӗнче уҫлӑхне сӑнласа памалла пулнӑ. Арбузран ҫӗр чӑмӑрне касса кӑларнӑ, тавралла планетӑсем, континентсем пур. Тӳресем тӗрӗс те типтерлӗн ӗҫленине, алӑсен тата ӗҫ сӗтелӗн тасалӑхне те шута илеҫҫӗ. Тӗп хулари экономикӑпа технологи колледжӗнче иккӗмӗш ҫул ҫӗвӗҫе вӗренекен Тамара Исакова шкул ачи чухнех Абилимпикса хутшӑнса курнӑ. Хальхи конкурсра унӑн палӑртнӑ йӗркене тӗпе хурса медицина ӗҫченӗн тумне ҫӗлемелле пулнӑ. Конкурса икӗ эрне каялла хатӗрленме пуҫларӑм. Ҫав вӑхӑтра эп ултӑ блузка ӗҫлесе куртӑм. Тӗрлӗ материалтан. Хӑй умне лартнӑ тӗллев йывӑрах мар тесе палӑртать ҫӗвӗҫ профессине алла илекенскер. Уйӑрнӑ вӑхӑт тӗлне тум ҫӗлесе пӗтерсе, якатса манекен ҫине ҫакса ӗлкӗрнӗ вӑл. Кӑҫал пирӗн республикӑри шкул ачисемпе студентсем 17 компетенцире ӑмӑртаҫҫӗ. Инҫет меслетпе пыракан тӗрӗслев авӑн уйӑхӗн 29-мӗшӗнче вӗҫленет. Абилимпикс 2023 наци чемпионачӗн финалӗ Мускавра юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗнче пуҫланать. Сӑмах май, пирӗн регион ку юхӑмра ҫиччӗмӗш ҫул. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Святослав Петров, Виктор Степанов.